Ay, lagi agiinom, madam. Gilikod, dagatayo, umabot nga tayo daytoy mic. Ayanyo. Ayanyo. Adda tuyay. Apo, maymaysa diay guapo. Daydiay maysa nga pintam, sir. Iyakarmo daydiay lalabaga, diay ti blue. Ay, lagi nagiinom. Apo. Awan, ay. Nog dagitoy. Ayan da. Awan met ti mabalinko nga guyoden ditoy. Awan maguyodko. Apo, nia metten. Managbabain sa met ita gamina nga kalabayan. Sige, Uncle, diretso. Awan, ay nan Uncle Jano nga. Mang Jano. Maykanto ta sparring ta latta dita dalan ay, no dimtayo umay. Sige. Bahala ta no binta-binta ti rupang agawid. Maykan, Uncle. Nagguapo ka pay ni. Karkarupam daydi lulongko. Nay, ay, talaga surotenka, uray patay ka maisan. Wen. Maykanto lang, Uncle Jano. Kantaanka lang. Madi na kaya. Apo, managbabain, Uncle Jano. Mangala na ta sabali, sino mabalinko nga alaen. Alangan ni tatang ti alaek. Nga mabalin iti ubing. Ay, ayan na. Uncle, mabalinka nga kantaan, Uncle. Apay nga ita managbabain mo ti gamina nga kalabayan. Sika ngay, Uncle. Managbabain. Maykanto amang, ata managtungga man ti 4x4 talikudan ti aramidem. Di na kaya, managbabain da met. Kasano mo daytoy? Maykanto Mang Janong, tapno bigat kano, kaniam di maysa nga pata. Di na kaya, apo, nakareserba ni Mang Janong kaniak, nagkasatka, nagsuerteka kaniak, Mang Janong, ita nga rabii. Nagdalus ti ubetko tatta. Sabi, hanak pay nga nangan, apo, nagsuerteka. Mang Janong! Umaykatoy wenno iguyodko, ipagat, umaykatoy, dua. Ha? Ni Uncle Robert kano, Uncle Robert? Ano ka nga, Robert? Umayka, Uncle Robert, kantaanka lang, Uncle Robert. Nay, nakabuneng. Kabutengko. Kantaanka lang, Uncle. Ala, madida mo nga kayat. Daytoy ni Uncle. Kan Uncle nang mga abakan sa amin tayo. Umaykan. Umaykan. Awan, madi na kayat. Daytoy kano na nakayelo, umaykanto. Umaykan na. Umaykanto yung balong. Uncle, natiliwko. Natiliwko, Uncle Jano man, umaykanto. Ito yun, palakpak, ikaw man, tinapitos nga intro. Apo, operator. Ay, ikaw man, Apo, palakpakan tayo man, Apo, iti partisipasyon ni Uncle nga Janong Mapisa. Manmano ti gustoyen nga talaga nga umay. Sige, Uncle. Uncle Janong, adda pay ti mano tawenmo? Ha? Mano ti tawenyo? 26. 26, baliktad, 62. Senyora, mano tawenmo, Uncle? 56. So, adda manakmo 57. Adda. Adda. Hala, dandanugan, Uncle, kantaanka lang. Baka no aramidem mo nga astrid ti ngiwatmo, pagrungrungam no laki din. Wow. Ikatambay lang ng tabako, mga kabibisi ko, pagsigarilyo. Agilas nga nagsigarilyo, isang wanak, pinarusuka. Hanggang wala na, Uncle Janong. Ni Uncle Janong, adda pay, Apo, ti asawa ni Uncle Janong? Baro. Baro, baak. Baro nga baak wenno balo? Baro pay laeng, baro. Baro, payso. Ala, yawidka ngaruden, Uncle Janong. Wala didi kurkursanada. Talaga, ay, Diyos ko, painumenka ti adu nga buko juice, ah. Kada pangalngalenka ti adu nga buko. Ano, ante? Diyos ko. Kasla agpuspos a ti kua diti aramidek. Naganna, daydiay pangpuspos ti nilabaan koma. Kasdiay talaga nga, adi maysa Domingo nga agdinnata, Uncle. Mga 27 kilos ka lang, eh. Mabalin nga kantaanka, Uncle Janong? Sige ngarud. Adda ti kayatmo a kablaawan ditoy padam nga kua dita? Agin-inumka, Uncle? Siyempre, ania ti pinulutanyo? Adi nagunegna. Sana all, dakami ang pulutanna. Apo, mangtedkayo met, Apo, ti pulutanmi ditoy, nay. Adi met la kua ti ngalngalem itattayen. Awan pay girlfriend na, sir. Single, apo, single. Parang dika makasarak ti kuan. Kapisi ti puso. Magsarsarakka, Uncle, ti kapisi ti puso. Ay, siyempre kano, apo, talaga, amo, di 56 na taon na. 56 taon na, nagbirok pay la kapisi puso na. No kas pangaray ken awan ti kapisi ti puso, aw masarakam nga kapisi, at angalngal, angalngal, ken aramidem, Uncle. Sige. Tapay limabas ka, galgalgal ka, tapay limabas ka, galgalgal ka manen. Ay, Uncle ko, baka mati, kungkuna lang, apay kaanakan, kayatmo pay ti mabiag nga agawid. Ayun yung kungkuna na met. Wen, Uncle, kungkuna lang, komedianteak, Uncle. Kapitan, adda ni kapitan dita? Apo, seguridad man koma, apo. Security, no agawidak, uray tallo nga tanod, dagiti babbaro. Amman. Sige ngarud, ibigayka ngarud, Uncle, baka no sika kantaan. Ania nga taltalawan, Uncle Janong? Janong ken Guada. Mabalin ta kasla guano. Ala po, sa guano, triple 14. Urea. Ay, 16-20-0, ania met daydiay? Ania nga daydiay nga abono, Uncle? Pangpataba. Sige, takan. Kantaan ta ngaruden, Uncle. Tani makaluksaw, Uncle. Sige, tagtagin yung panibulanan. Sige, Apo Operator. Okay, Uncle Janong nga baro. Ay, may nga proposal ti baro. Napanak nagpasiar iti baro. Napanak nagpasiar iti baro. Napanak nagpasiar, kunana, "O Guada, dumanonka, dumanonka ditoy, Guada, agtugawka." Ay, apo, sika ti kua, pimmasiar. Sika ti tumugaw, Mang Janong. Tugawka ta, Mang Janong. Sige. Daytoy, Mang Janong, a kontak, ti aramidek lang kaniak, iganak ti ulo, pagpababaan. Mabalin. Mang Janong ta. Inigamak ulo, ay mababainak. Inigamak ulo, ay mababainak. Inigamak ulo, kunana, ipabang inang Guada. Inigamak ulo, ay mababainak. Tuloy mo, dear. Inigamak la pay, ay mababainak. Nakasalaan naman, inigamak la pay. Naglamiis Mang Janong. Inigamak la pay, kunana ni Mang Janong, naan-anuan. Inigamak la pay, ay mababainak. Inigamak barukong, ay nagtangken manok. Inigamak barukong, ay nagtangken Mang Janong. Inigamak barukong, kunana, umas asideg inang Guada. Inigamak barukong, ay nagtangken Mang Janong. Guri ka man, Apo Operator. Agsikigsikigka met, Uncle. Adda ti luttegmo? Wenno risikis? Awan, awan. Okay, sige ngarud. Okay. Pahamakka talaga kano, Mang Sir Cordy. Kunana. Kunana na eh. Migamag ti takiak ay kasla kumidang. Inigamag takiak ay kasla kumidang. Inigamag takiak kunana, pampay inakuada. Inigamag takiak ay kasla kumidang. Te, uhol mo dayta. Uray ka man. Iturong naman. Kumidag ko nakikasala mo. Ala! Natamaam mo, di bungaw nga ugal ko, angkay. Makamagtak ta maysa, sukatam. Sige, iba ako, Birito. Ato yan. Ibabatan. Inigamag ti tiyan, ay, niya na, nagimas. Ala kayo. Inigamag ti tiyan, ay, niya na, nagimas. Inigamag ti tiyan, kunana, sangadangan lang kenkuana. Inigamag ti tiyan, ay, niya na, nagimas. Padre Joe, inigamag tumang, tumang pay lang. Inigamag tumang ay akta, tagerger. Inigamag tumang kunana, ay naguaran, makapagtagerger. Inigamag tumang ay akta, tagerger. Inigamag saka, ay kasta um-umter. Inigamag saka ay kasla um-umter. Inigamag saka kunana, dayla paset inakuada. Inigamag saka ay kasla um-umter. Pwede kan manggano? Kayat mo nga, ania di bagakon? Ituloy ko pay. Adda ania. Kayat itulong mo kadi. Isusuko mo na ba ang Bataan? Ha? Isusuko na ba ang Bataan sa biyak na bato? Hindi ko isusuko. Kahit anong mangyari, hindi mo isusuko. Kahit napapaligiran na kita. Yes. Ala, may kangkal nga iganak. Ala! May kangkal nga iganak. Yes, bro. Ha? Ah, hindi na magkayat sa. Ah, sir. Apo, sana all. Virgin Jane, titirtiraen na, isu nga virgin. Sige, Apo Pirito, tatugawakon. Tinugawak ti nga. Ay! Naisagid. Ulay. Tinugawak ti nga. Natangken. Atiddog. Kasla natadem. Ang damo ti lansitam, uncle. Ulay. Tinugawak ti nga. Uray ka, uncle. Naitudok mo nga nalaing napisit sa mo, ilitid ko. Tinugawak ti nga. Ay hindi, ay hindi, ay hindi makatalna. Tinugawak ti nga, ay hindi makatalna. Tinugawak ti nga, kunana, isu daytan inakuada. Tinugawak ti nga, ay hindi makatalna. Ayos ka lang, uncle, kasta ka malanan no nga, mga lagi pati bulong ti marunggay. Adda ti makikita, uncle, nga makikita. Oh, my. Awan mo, ammom no, ayan mo tatta, uncle. Nakatugaw. Nakatugaw. Payso. Sa madinan, aglamming ka sa mga natugawanan. Nabayagan ba, uncle, nga awan iti kua? Na niya, nangukop? Ay, minsan na. Ay, no, minsan adda met, ania, yasay wenno apanay? Aganta nga dua. Ay, dua. Isu mo la marurupak, yung pwesto mi, no, kwa. Daytoy yung maturog, yung tugaw na. Sige, ngarud, kanta kami maysa ngarud, uncle. Ania ti trabaho, uncle? Tricycle driver. Driver. Tricycle driver.